미국 참전 목소리 높아져. 미 국방부 한국 위험에 신중 제목출처-머니s calls for U.S. intervention are increasing. 미국 참전에 대한 목소리가 높아지고 있습니다. The Pentagon urges caution, citing risks to South Korea. 미 국방부는 한국의 위험을 들어 신중을 기할 것을 촉구합니다. We need to consider all possible consequences. 모든 가능한 결과를 고려해야 합니다. A careful approach is essential. 신중한 접근이 필수적입니다. Military escalation could have severe repercussions. 군사적 확대는 심각한 결과를 초래할 수 있습니다. It's important to weigh the potential risks. 잠재적인 위험을 저울질하는 것이 중요합니다. Public opinion is divided on the issue. 여론이 이 문제에 대해 갈라져 있습니다. Diplomatic solutions should be explored thoroughly. 외교적 해결책을 철저히 모색해야 합니다. 한국의 군사적 긴장 상태에 대한 분석. Economic sanctions may also play a vital role. 경제 제재 또한 중요한 역할을 할 수 있습니다. Negotiations could reduce tensions significantly. 협상은 긴장을 크게 완화시킬 수 있습니다. Maintaining alliances is crucial in these times. 이 시기에는 동맹 유지가 중요합니다. Regional stability must be prioritized. 지역 안정이 최우선 과제입니다. Any military action requires careful deliberation. 어떠한 군사 행동도 신중한 숙고가 필요합니다. History has shown the consequences of hasty decisions. 역사는 성급한 결정의 결과를 보여줬습니다. Coordination with neighboring countries is essential. 인접 국가들과의 협조가 필수적입니다. The international community should be involved. 국제사회가 참여해야 합니다. All diplomatic channels should remain open. 모든 외교 채널이 열려 있어야 합니다. Preventing conflict is the ultimate goal. 분쟁을 예방하는 것이 궁극적 목표입니다. 미국의 군사 지원과 그에 따른 한국의 자세. Increased military aid from the U.S. could provoke further hostilities. 미국의 군사 지원 증가는 추가적인 적대 행위를 유발할 수 있습니다. South Korea should prepare for all scenarios. 한국은 모든 시나리오에 대비해야 합니다. Balanced policies are necessary to avoid escalation. 갈등 확대를 막기 위해 균형 잡힌 정책이 필요합니다. International cooperation can offer constructive solutions. 국제 협력이 건설적인 해결책을 제시할 수 있습니다. Both nations should seek common ground to ensure peace. 양국은 평화 유지를 위해 공통점을 찾아야 합니다. Continuing dialogue is crucial for long-term stability. 장기적인 안정을 위해 대화를 지속하는 것이 중요합니다. Military readiness should not compromise diplomatic efforts. 군사 준비 상태가 외교 노력을 저해서는 안 됩니다. Adaptive strategies are needed to respond to evolving threats. 변화하는 위협에 대응하기 위해 적응적인 전략이 필요합니다. 한국과 미국의 외교 관계 변화. Sustaining open lines of communication is vital. 소통의 창구를 계속 열어두는 것이 중요합니다. Consistent reassessment of policies is necessary. 정책 재평가가 지속적으로 필요합니다. Public awareness of these issues should be raised. 이 문제들에 대한 공공의 인식을 높여야 합니다. Mutual respect and understanding are key to success. 상호 존중과 이해가 성공의 열쇠입니다. Engaging in joint military exercises can enhance readiness. 공동 군사 훈련은 준비 상태를 강화할 수 있습니다. Shared intelligence can prevent misunderstandings and mistrust. 정보 공유는 오해와 불신을 예방할 수 있습니다. Commitment to peace requires effort from both sides. 평화 유지는 양측의 노력이 필요합니다. Enhanced cultural exchanges could improve relations. 문화 교류 확대가 관계 개선에 도움이 될 수 있습니다. Transparency in motives and actions builds trust. 동기와 행동의 투명성이 신뢰를 쌓습니다. Ultimately, the goal is a safer and more stable region. 궁극적으로 목표는 더욱 안전하고 안정적인 지역입니다.